¿Te caben menos de 4 dedos en la boca? Puede ser que tengas bruxismo. Te muestro 4 ejercicios para que hagas en tu casa. El primer ejercicio va a ser gritar en mute. Esto lo realizamos 3 veces por 10 segundos. El segundo ejercicio va a ser aguantar el aire. Esto lo realizamos 3 veces por 10 segundos. El tercer ejercicio vamos a hacer así con la mandíbula. Esto lo realizamos 10 veces, 3 series. El cuarto y último ejercicio, vamos a hacer masajes acá arriba y vamos a bajar. Eso lo repetimos 8 veces por 3 series.